Lau, tata baru tegi pada saya ke baca ada baca nabi andene. Ba da tatau ita föna Lowalangi da ma talamanu sebelum mangandrö ita talamanu, Ku Mau Cinta Yesus Selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meski ku badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, layangkanlah seluruh hidupku, ya Aba, Bapa. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Dari awal Ku Mau Cinta Yesus Selamanya, u'alui lala musik kita maaf ya. Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Aba, Bapa. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, layangkanlah seluruh hidupku. Ya Aba, Bapa, ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanaku. Ya Aba, Bapa. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, layangkanlah seluruh hidupku. Ya Aba, Bapa, ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanaku. Pakailah sesuai dengan rencanamu. Pakailah sesuai dengan rencanaku. Haleluya, Yesus, haleluya. Ena'ö teföna So'aya, haleluya. Oguna'ö wa'auri andre So'aya sesuai ba zomasi ndra'ugö So'aya. Böi fatörö ndra'aga ba zomasi ndra'aga So'aya, haleluya, So'aya, haleluya. Ya, tou danga tanö fanau ba zi mane tanö wede So'aya, haleluya. No tolu ba no rugu ndra'aga itöre niha ma zamösana ndra'aga So'aya, irege no owulo no rau ndra'aga ba nahia andre So'aya, haleluya. No buala fa'omasi khöma da'ö So'aya, haleluya. Na fa'abölöma, na fa'atuatuama fefu nifalama zi ma'ökhö andre So'aya, ba no tebai ba nahia aga. Ba na so ndra'ugö ba oi si tola So'aya, haleluya. Si lö lala ba niha So'aya, ba oi molala ba khöu So'aya, haleluya. Saohagölö fa'omasi khöma So'aya, haleluya. Matou'ö ba dangau daga wa zi mane ba tönu So'aya, tönu Kristo So'aya, haleluya. Na so nasa ira talifusöma So'aya, zi lö mondrugö nasa nahia andre So'aya, tolo ira roge ira So'aya, farugi gö khöra nahia andre So'aya, haleluya. Ana itörö tödöra So'aya, sa ba ebua wa'omasi khöra So'aya, haleluya. Akha aboto ba dödöra wa si kaoli ira tolo dari So'aya, tenga so banua So'aya, haleluya. Haleluya, So'aya, haleluya. Ösusugi daroma limö si no aboto ba dödöra So'aya, haleluya. Na no iböböra fa'abölö gafökha, na no iböböra fa'abölö zatana So'aya, ba ötoto'ö da'ö moroi ba daroma limö So'aya, haleluya. Saohagölö Yesus, haleluya. Matou'ö ndra'aga ba zi mane So'aya, tebörögö tea, fatalu tea wes dena da'a. Göbati amade So'aya, ya'ugö nawöma, ya'ugö si fao khöma So'aya. Mamatou'ö ba dangau göi So'aya, haleluya, ira sangihalöŵö ba zi ma'ökhö andre So'aya. Pemain musik, sangai kolitö So'aya, haleluya, me sangai puja, me madawa-dawa nögi dena So'aya, haleluya. Sangai taroma limö khöma ba nahia andre So'aya, buke rahasia daroma limö khöma So'aya. Ana si sesuai moroi ba zomasi ndra'ugö So'aya, ba uruna So'aya. Haleluya, sesuai, sesuai. Haleluya. Mato ba danga Kristo ai, haleluya. Fefu göi wa'abölö gafökha, abölö zatana zoganggu ya'aga ba nahia andre So'aya. Mafofanö ia ba döi Yesu ba Nazareta. Haleluya, haleluya. Mofanö abölö gafökha, mofanö abölö zatana So'aya, haleluya. Faduhu dödöma So'aya, haleluya. Ba no mofanö abölö gafökha, ba no mofanö zatana So'aya, tödö da'aga sa'ae So'aya, haleluya. Ba somuso tödö da'aga. Haleluya. Si manö wangandröma So'aya, masakö dago danga So'aya. Sambö wangandröma döi ya'ugö bönökhi na so zi fasala bologö dödö khöma So'aya. Haleluya. Ba dölö wangi Ama Yesu Keriso ba zi geheha ni'amoni'ö ma'andrö mane. Haleluya. Saohagölö. Yaduhu. Lau. Ino tatu ke danga Zo'aya sa'ae dan ta iwa denia, da ta lö manunö dalam nama Yesus. Dalam nama Yesus, dalam nama Yesus, ada kemenangan. Dalam nama Yesus. Dalam nama Yesus, dalam nama Yesus, iblis dikalahkan. Dalam nama Tuhan Yesus adalah kemenangan. Dalam nama Tuhan Yesus, iblis dikalahkan. Dalam nama Yesus. Dalam nama Yesus, dalam nama Yesus, ada kemenangan. Dalam nama Yesus, dalam nama Yesus, dalam nama Yesus, iblis dikalahkan. Dalam nama Tuhan Yesus, adalah kemenangan. Dalam nama Tuhan Yesus, iblis dikalahkan. Tasuno Yesu, haleluya. Tafuli ita ba döi Zo'aya, bangkit serukan nama Yesus. Bangkit serukan nama Yesus, maju kata kuasanya, kita buat masalah tidaknya. Dengan kuasa nama Yesus, nama Yesus, nama Yesus, nama Yesus, kalahkan semua musuh. Nama Yesus di atas segalanya. Bangkit serukan nama Yesus. Maju kata kuasanya. Kita buat kita kalahkan tidaknya. Dengan kuasa namanya. Nama Yesus, kuat. Nama Yesus, kita berikan Nama Yesus, kalahkan semua musuh. Nama Yesus di atas segalanya. Bangkit serukan nama Yesus. Bangkit serukan nama Yesus. Maju kata kuasanya. Kita buat kita kalahkan tidaknya. Dengan kuasa namanya. Nama Yesus, kuat. Nama Yesus, kita berikan Nama Yesus, kalahkan semua musuh. Nama Yesus di atas segalanya. Tasuno Yesu, haleluya. Da tafuli ita ba döi Zo'aya. Tuhan Yesus tidak berubah. Tuhan Yesus tidak berubah, tidak berubah, tidak berubah. Tuhan Yesus, Tuhan Yesus tidak berubah dan berubah selama-lamanya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Yesu. Haleluya. Ta'ebua döi Zo'aya, da tarömanö zui kemenanganlah. Tasuno Yesu, haleluya. Lau ba zi lö tarang-tarang balik dulu kembali ba nahia andre ne. Atakaoni apa masih nuna, Kurasakan Kasih-Mu Tuhan. Kurasakan kasih-Mu, Tuhan. Kurasakan kuasa-Mu, Tuhan. Kurasakan kasih kuasa Roh Kudus. Kurasakan kehadiran-Mu. Dari awal, kurasakan kasih-Mu, Tuhan. Kurasakan kasih-Mu, Tuhan. Kata masih demam itu. Kurasakan kuasa-Mu, Tuhan. Kurasakan kasih kuasa. Kurasakan kasih kuasa Roh Kudus. Kurasakan kehadiran-Mu. Tuhan, curahkanlah datang pada awak dan hati kabulu. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mukjizat terjadi di tempat ini. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mukjizat terjadi sekarang ini. Mukjizat terjadi sekarang ini. Mukjizat terjadi sekarang ini. Haleluya, Yesus. Haleluya. Benar, Tuhan. Biarlah mukjizat pertolongan Tuhan ada bagi kami semua saat ini. Biarlah semua kasih sayang Tuhan mengalir dalam kehidupan kami. Dan ya'aga sidang jemaat-Mu Engkau tolong. Yang letih lesu, soya noro, So'aya, öbe wa'abölö. Haleluya, zi no kecewa, putus asa, öbe wanötöna wangawuli. Yang gagal, yang jatuh, Engkau angkat semuanya, Tuhan. Semua bisa merasakan lawatan tangan Tuhan. Apa pun keadaan kami hari-hari ini, biarlah kami semakin mantap di dalam Engkau, Tuhan. Tidak goyah, tidak goncang sedikit pun, Tuhan. Siap untuk memikul apa pun, siap untuk mengikut Engkau, Tuhan. Be wa'abölö khöma göi, mafondrondrongo daroma li-Mö ba zalera tö. Öfahaö ndra'aga, ya terbagi noni-Mö andre, tola tefa'ema daroma li-Mö dengan baik dan benar, So'aya. Dan irege göi dania betul-betul hadia zi tobali ösi dödö Lowalangi, da'ö nibokai ba khöma ma'afefu ba zuma'ö andre. Sidang jemaat-Mö urapi, öbe wa'abölö Geheha Ni'amoni'ö. Irege tola larongo daroma li-Mö So'aya, tola mengerti, tola yakin, tola percaya, dan tola lafalua daroma li-Mö So'aya. Haleluya. Sampai benar-benar menjadi darah daging, tobali fa'abölöma ma'afefu. Fefu wa'abölö gafökha, wa'abölö sogömi-gömi, so ndra'odo ya'aga ba ginötö wamondrongo taroma li-Mö. Lewat wa'abe'e dödö fa'atebai, lewat gea wanukhöu, ada ia wa keliru roh keributan. Kami usir, kami tolak dalam nama Yesus pergi. Darah Yesus berkuasa. Baik yang mendengar lewat telepon, Engkau tolong juga jamah juga, di mana pun berada, Engkau jangkau semuanya, bisa berdoa menyembah Engkau saat sore ini. Dalam nama Yesus, kami mendengar firman. Haleluya. Amin. Silakan duduk. Saya ucapkan selamat sore, kasih karunia, damai sejahtera dalam kasih sayang Tuhan Yesus Kristus dilimpahkan di tengah-tengah kita. Kita bisa beribadah saat sore ini dalam ibadah doa penyembahan. Kita sudah sampai pada pintu tirai, pintu tirai di dalam tabernakel. Ba'a-ba'a. Ba'a-ba'a ini salah satu alat di dalam tabernakel. Salah satu gama-gama bahkan manusia ini. Kita akan kembali membaca di dalam Keluaran pasal yang ke-26, 2 Moze 26, ayat 31, 32. 31, 32. Öfazökhigö ba'a-ba'a, omuso woe waru-waru, soyo, kirmisi, ba tarafa libana. Nifolau tuka wanoso wamazökhi ya'ia, nilalau kerubi. Jadi ini pintu tirai. Pintu tirai itu memiliki empat warna. Itu kain nukha. Kalau di dalam tabernakel dia ini ada empat warna nukha, öfa warna nukha. So zoyo, so zobalau, so zobowo doru, dan so zafusi. Ada empat. Safusi, sobowo doru, ya, soyo dan sobalau. Ini empat. Ya, ada empat warna pintu tirai. Ada empat warna pintu tirai. Öfa warna pintu tirai ini menunjuk kepada salib. Öfa warna ba'a-ba'a andre ini menunjuk kepada salib. Öfa warna, warna yang pertama itu ada warna ungu. Warna ungu, warna sobowo doru, itu menggambarkan warna ungu Yesus sebagai raja. Kalau kita masih ingat pelajaran di sini, di pintu gerbang, sobowo doru itu Yesus sebagai raja. Kalau saya kasih posisinya di sebelah sini, Yesus sebagai raja. Kemudian ada warna biru, warna sobalau. Warna sobalau, Yesus sebagai hamba, sebagai sawuyu. Nah, itu di sebelah sini. Yesus sebagai rajo dan Yesus adalah sawuyu. Sebagai rajo itu surat Matius, sebagai hamba sawuyu itu surat Mareko, Markus. Nah, jadi kalau ditarik garis, ini garis lurus, garis datar. Yesus rajo dan Yesus göi sawuyu. Itu garis datar. Nah, Yesus itu raja, punya kuasa. Nah, punya kuasa. Tapi di sisi lain, dia itu juga adalah seorang hamba, seorang pelayan. Ya, na raja, lö möi nifatörö rajo. Dia yang atur. Nah, dia yang mengatur semua. Nah, tapi sekalipun dia raja, harus ingat, ya'ia göi seorang hamba. Harus juga belajar taat dengar-dengaran. Mamondrongo. Haleluya. Nah, itu pasangannya. Yesus sebagai rajo dan Yesus sebagai hamba, sebagai sawuyu. Warna sobowo doru, pasangannya warna biru, sobalau. Nah, kemudian ada warna putih dan warna merah. Soyo kirmisi dan safusi. Warna putih itu, ini posisinya di atas. Yesus sebagai anak Allah, sebagai Ono Lowalangi. Kalau masih ingat ya, ini mengingatkan. Warna safusi, Yesus sebagai Ono Lowalangi, anak Allah, anak Allah. Itu suci, lö horö. Nah, manusia tidak berdosa, anak Allah. Ono Lowalangi. Ya, paling tinggi, paling tinggi. Nah, paling tinggi. Pasangannya adalah warna merah. Warna soyo itu di bawah. Nah, warna merah itu di bawah posisinya. Yesus sebagai manusia merah, menderita. Nah, dia memang anak Allah, dia memang Ono Lowalangi, tapi Lö i'agö wa'aono Lowalanginia, lö i'agö manusia, dia juga turun. Turun sampai fondrege wa'anumana, sampai mate, menderita, itu merah. Nah, itu garis lurus, tegak lurus. Nah, dan ini datar, horizontal, ini garis lurus sebagai rajo, dan dia sebagai sawuyu. Warna ungu, sobowo duru, dan warna biru, hamba. Nah, Yesus juga sebagai anak Allah, ono Lowalangi, afusi warna putih. Dan juga sebagai manusia, merah, menderita. Nah, ada garis vertikal. Nah, jadi kalau digabung, ada garis datar, ada garis lurus, nah, tegak lurus. Itu menggambarkan salib. Sekali lagi, itu berbicara tentang salib. Pintu tirai, öfa warna. Empat macam warna pintu tirai, öfa warna pintu tirai. Ini menunjuk tentang salib. Nah, salib perobekan daging. Nah, itu empat warnanya. Jadi tidak sembarangan ada empat warna, itu berbicara tentang perobekan daging. Didapat lewat mana? Didapat lewat salib. Ba wobunu, wondre'a wa'a'ösi andre, labunu bua-bua si tohöna lewat mana? Lewat salib. Lewat salib. Harus so khöda öfa warna da'a. Sebagai rajo, sebagai sawuyu, sebagai ono Lowalangi, dan sebagai manusia. Artinya, sebagai raja kita punya kuasa. Raja punya kuasa menang, kuasa atas setan, kuasa atas masalah. Lö kala ita ba masalah. Lö kala ita ba ngawalö gabula dödö. Haleluya. Nah, juga harus taingat, kita sebagai hamba, sebagai sawuyu, taat juga dengar-dengaran. Seorang hamba juga taat dengar-dengaran. Kemudian kita ono-ono Lowalangi sebagai anak-anak Tuhan. Ono Lowalangi. Dan harus juga, böi me no ono Lowalangi suci, no hau-hau, bagus. Tapi harus kita ingat, pasangannya itu adalah siap menderita. Kalau anak-anak Allah, ono Lowalangi do, ya di surga tidak menderita. Lö fa'amarase, itu anak Allah, ono Lowalangi. Tapi di sisi lain kita juga manusia. Harus ikut menderita. Ini salib. Nah, rupa. Salib. Itu pintu tirai. Ya, pintu tirai menunjuk kepada salib. Rupa. Nah, famoröfa daging ini. Nah, menyalibkan daging. Kalau kita menolak salib, na lö ba dödöda röfa, maka wa'aurida tetap manusia darah daging dalam 2 Timotius 3. 2 Timoteo 3. Ini kalau menolak salib, tetap manusia darah daging. Nah, ha me gara fatunö khöda röfa, duria röfa, kita tidak mau disalib. Banyak yang tidak mau salib. Apa salib, salib? Hadia manö röfa. Nah, tidak mau menderita. Lö omasi laru'i röfa. Maunya enak terus. Ikut Yesus enak terus. Ikut Yesus, ya tidak ada masalah-masalah lagi. Salah. Nah, kalau memang mau benar-benar bisa sampai garis akhir, harus menderita. Harus disalib. Nah, ini dalam 2 Timoteo 3, 1 ofeta 5. Böi zi lö aboto ba dödöu, so dania mbaŵa si lö sökhi ba götö safuria. Ini akhir zaman. Ada akhir zaman, inötö safuria. Amuata niha ba da'ö, nah, ini sikap manusia. Tana khöra la'alui, satu, tana khöra la'alui. So masih ana'a, masih diikat oleh uang, iböbö ia kefe. Ya. Sanuno ya'ira, tölu. Si fayaŵa, öfa. Sanandraŵa, lima. Si lö mamondrongo li ndra amara, suka melawan, enam. Lö tebai mangandrö saohagölö, fitu. Sango'aya Lowalangi, mengejek, menghina, walu. Si lö mangomasi'ö awöra, siwa. Si faröi, tidak setia dalam ibadah, lö setia dalam pelayanan göi, 10. Felezara samöbögö si lö duhu, ya, dusta, fitnah, solau-lau manö hadia ia, 12. Si tebai ahono, ya, ini lö ahono si mane ecau, tidak tergembala. Lö ahono yomo ba nomo, lö ahono ba nose, kasi mofanö misa. Si lö omasi si sökhi, 14. Si manga mböli 15, si lö tödö 16, sebua hokha 17, somasi isö-isö dödöra moroi ba wa'omasi Lowalangi. Ini 18, 18. Tabiat-tabiat daging. Tabiat-tabiat daging, dosa. Ini manusia daging. Nah. Hulö solo'ö khö Lowalangi ira wamaigida, ba no sangosilö'ögö fa'abölö wolo'ö andrö. Ya'ugö ero gö niha si mane. Hulö solo'ö khö Lowalangi. Tapi sebenarnya no la'osilö'ögö. Ini kita akan lihat tanda manusia darah daging. Tanda-tanda manusia darah daging. Na niha lö omasi ilu'i röfa, manusia tidak mau memikul salib. Ini akibatnya. Tetap boto tanö. Boto tanö andre tebai möi ba zorugo. Tetap daging. Ada 18, ada dosa-dosa yang lain, tidak bisa masuk surga. Mau bagaimanapun, tidak bisa. Nah, tanda manusia darah daging, kita lihat. Ada tanda-tandanya. Niha masih ba bua-bua zi sagötö tanö andre so ia. Masih daging terus. Masih daging. Karena tidak mau salib. Lö omasi laforöfa. Na no laforöfa, mate bua-bua nösi. Haleluya. Tapi na lö muforöfa masih hidup, dagingnya masih hidup, lö si mate. Tandanya, nomor satu, so dua tandanya da, niha na lö mubohongi. Niha na lö mubaharui, masih tetap daging, bua-bua boto tanö. Nomor 1, ayat 5. Hulö solo'ö khö Lowalangi ira wamaigida, ba no sangosilö'ögö fa'abölö wolo'ö andrö. Ha, hulö solo'ö khö Lowalangi, tapi no la'osilö'ögö wa'abölö wolo'ö, memungkiri kekuatan ibadah. Ini nomor satu. Memungkiri kekuatan ibadah. Secara jasmani ibadah, tapi tidak mengalami kuasa daripada ibadah. Lö kuaso daripada ibadah. Secara jasmani ibadah. Ini manusia daging yang tidak berubah. Secara jasmani ibadah, hamba Tuhan sudah ibadah, sudah melayani, tapi tidak berubah. Memungkiri di saat-saat kita ibadah ada kuasa firman. Firman menunjuk dosa. Taroma li isucikan. Tapi niha-niha si lö mubohongi, lö berubah. Secara jasmani ibadah, tapi lö berubah. Garis si faoma bawa itutusi, ibersikö, iingatkö kekurangan, iingatkö horöda, iingatkö kelemahan, kesalahan. Tapi tidak mau dibersihkan, tidak berubah, tidak disucikan, tidak menerima pedang firman. Itu manusia darah daging, tidak mau disucikan. Nah, buktinya begini, Ju, 18 ngawa horöda. Kalau kita lihat ini 18, ada kaitannya dengan ira alawe si 18 fakhe. 18 fakhe ba gereja, 18 fakhe ba ibadah, no ara. Nah, tatu sa'ae na no 18 fakhe andre. Tenga sa'ae susu makanannia. Tenga sa'ae masih iraono sawuyu no 18 fakhe. Dewasa. Ebua-bua sa'ae. Haleluya. Ya. 18 tahun. Tapi masih iŵa'ö Yesu dania. Hadia lö latoto'ö wesu kafkate. 18 fakhe. 18 tahun. Masih diikat. Memang di rumah Tuhan, ibadah memang, melayani. Tapi masih tetap diikat. Lö berubah. Ini daging. Karena tidak mau disalib. Coba mena'ö ba ginötö, contohnya dalam Matius 5 ya. Sala hörö, maka lako'e. Sala danga, maka lataba. Hadia zi sala, lataba, lako'e. Na hörö sala, faigi ita alawe mangisö, ko'e, ko'e bakha hörö. Pasti lö ifalua sa'ae, tatu na no lako'e hörö, lö ifaigi sa'ae. Nggak bisa lagi berbuat dosa. Wah, begini begitu. Nggak bisa lagi. Coba na managö-nagö danga sala, lataba, nah, lö i'ila managö. Langsung dipotong, disalib. Itu juga. Na hamega nagö ada pedang firman itaba, sala hörö, lako'e bakha hörö da'ö. Ibe'e niko'e, laforöfa, afökhö memang. Sakit, pasti lö ifuli i'ulangi horö da'ö sa'ae. Hadia kesalahan dia lö ifuli ulangi sa'ae. Börö no laforöfa, no la'oso. Haleluya. Haleluya. Ah, begitu. Sudah ditegur, ah, no salah, taba langsung, lö iulangi sa'ae. Tapi na lö sa'ae tu mege, ah, ini tidak mau disucikan. Sundra döla naku, sundra ania, latutusi zi lö baga, si lö bua lata. Na lö omasi labersihkö, ya lö oya bua, tidak berbuah. Tenga bua-bua Geheha zi so, bua-bua daging. Tidak berubah, tetap manusia darah daging. Nah, ini tidak mau disucikan, menolak pedang penyucian. Yeremia 11. Mate ba wa'orofa. Lö omasi ia pedang penyucian, lö omasi ia gari sangehaogö, gari si fao mabawa, disucikan. Nah, maka bukan pedang penyucian yang ada, pedang penghukuman. Föda ba wanguhuku zi so. Lö omasi ita nihaogö, maka ihuku. Itu nanti di akhir zaman. Lö omasi ita la'ehaogö iada'a, akan dihukum. Dihukum, sudah disediakan. Nah, disediakan. Lö möi nitegu, lö möi niingatkö, lö möi niarahkan. Wah, dihukum suatu waktu. Suatu waktu dihukum. Yeremia 11, 21, 23. Yeremia 11, 21, 23. Mene. Andrö wa no imane Yehowa ba khö mbanua Ganatoti andrö, sangalui wamunu ya'ugö, wanguma'ö, "Böi ama'ele'ö ba döi Yehowa, fa böi mabunu'ö tangama andrö." Nah, ini jangan bernubuat. Ini melawan Tuhan. Melawan Tuhan. Böi ama'ele'ö, jangan sampaikan firman. Banyak yang tidak mau. Contoh, si mane Herodes. Ba ginötö itegu ia Yohane Samayagö Idanö. Tebai öhalö wo'omo dalifusöu, ya'ugö Herode. No ihalö Herodia. Sala da'ö föna Lowalangi. Hadia iŵa'ö Herode, nifakuru'ö. Ifarau'ö Yohane, laku. Tebai nitegur, mungkin nikahnya. Fangambatönia lategu. Sala wangambatö da'ö la'atulö. Azökhi. Marah, ba da'ö iŵa'ö, lamane, "Böi ama'ele'ö ba döi Yehowa. Mama'ele'ö ato? Ha, maka mabunu ndra'ugö fomatanga." Diancam, lafita. Ini banyak, sekarang banyak tidak suka, tidak senang. Ah, kok firmannya, hana tajam sibai, hana abe'e sibai daroma linia. Di mana-mana sekarang rata-rata orang senangnya, na ha mege ndra'ugö horö lagadu-gadu. Yang penting wai lafa'ema manö daroma li, sekedar diingatkan. Dosa nggak usah diganggu. Lualuanya penghukuman. Lebih baik pedang penyucian. Kalau kita baca tentang Herodes itu, ifakuru andrau Yohanes. Raja, rajo da, hana tegu rajo. Tapi kalau salah harus lategu. Siapapun itu, ada ia fakania, kalau salah ditegur, diingatkan. Termasuk kami juga gembala. Kalau memang so zi salah, ingatkan, "Oh, hana, ini sesuai dengan firman." Ingatkan. Biar bisa hidup. Lebih baik gari si fao mabawa, sangehaogö ya'ita, daripada göna ita gari föda fanghukum. Pedang penghukum. Mate binasa sa'ae da'ö selama-lamanya. Haleluya. Haleluya. Nah, itu. Banyak yang tidak senang, oh, keras. Abe'e, tajam, lama. Coba ba khö Yudas. Haniha zi manga böligu, khö Beroti andre, zi manga böligu. Wah. Kalau sekarang mungkin firman itu tunjuk, ah, ya'ugö zi manga böli, ya'ugö zi manga böli, ya'ugö zanagö. Si mane Yudas ndra'ugö. Ikut fellowship ke mana-kemana. Korupsi, tidak mau berkorban, menghalangi orang berkorban. Ah, na ube, khö Yesu do alimagö, khö hana berkorban. Bahaya. Ditunjuk langsung, "Ah, ini Yudas, Yudas. Ya, ini Yudas." Wah, tajam sekali. Tabe'e sibai. Nah, lua-luania Herode talifusö mate dödönia, tafari malaikat. Mate ini tafari malaikat. Saya teringat di Kisah Rasul kalau tidak salah. Nah, börö me molawa-lawa, itafari malaikat. Lamane fehede Lowalangi da'e, lawa wehede Lowalangi. Kalau memang betul-betul pengajaran yang dibawa dilawan, wow, berhadapan dengan Tuhan. Saya teringat, coba kita lihat di dalam Kisah Rasul. Kita lihat dulu. Kisah Rasul halöŵö zinenge. Pasal yang ke Sebentar. Halöŵö zinenge 12, Kisah Rasul 12. Ini Herodes karena tidak mau, no nasa ifakuru'ö Yohane, sampai dania ifataba'ö bagi Yohanes. Nah, Yohane 12, kita baca ayat yang ke 21. Yohane 12 ayat 21. Da'ö zi möi khö, Yohane, salah, Kisah Rasul, salah, salah, maaf. Halöŵö zinenge, salah, bukan Yohanes. Halöŵö zinenge 12. Halöŵö zinenge 12 ayat yang ke-21. 12 ayat yang ke-21. Imane, ba samuza ma'ökhö, i'obaru-baru Razo Herode, mudadao ia ba dadaomania andrö, muhede ia khöra. Mu'ao niha sato khönia. Nah, ada lawa lamane, "Li Lowalangi da'ö. Tenga li niha." Ba i'anema'ö, ibözi ia mala'ika Zo'aya, me tenga Lowalangi ifosumange, ba mate ia ni'agukuö. Mate ia ni'agukuö. Mate ia ni'agukuö. Ni'agukuö ba da'a, tenga i'agukuö ha ofeta ba narö danö. Ini neraka, masuk ba narako. Da tafaigi atö. Ya, gukuö, so gukuö si lö mate-mate. Gukuö si lö mate-mate. Ya. Kita lihat di dalam Yesaya 5, Yesaya 66 dula 4. Yesaya 66 ayat yang ke-24. Yesaya 66 ayat yang ke-24. Nah. Yesaya 66 ayat si 24. Imane, ba möi ira baero dania wamaigi boto zi mate andrö, boto niha si no mangerogö ya'odo. Lö ba dödöra li Lowalangi, la'erogu Lowalangi. Tidak mau dengar-dengaran, wah, apa firman? Wah, lö perlu. Hadia manö daroma li penyucian, penyucian. Fangehaogö, fangehaogö. Hadia manö, keras. Nah, ini. Nah, si no mangerogö ya'odo. Lö'ö samate dania guökuö andrö khöra, ba lö alele galitö khöra ba sogoro niha. Ya, guökuönia lö mate. Nah, ini kuökuö. Mate Herode, ya'ia kuökuö. Kuökuö ba da'a, kuökuö so ba galitö si lö mate-mate, itu neraka. Na ba zura Yesaya 14, ngawua zi 11, jelas juga ba da'ö. Yesaya 14, 11. Yesaya 14 ngawua zi 11, imane, "No numalö ba mbanua tou andre wayawasamö." Itu numalö ba mbanua misi tou, itu neraka. Nah, narako alitö, talö balera. Fabaya li biola andrö khöu. Bonga sa'ae dufou. Bonga sa'ae dufou. Ba kuökuö gambalangö. Bo, bahaya. Ulat-ulat dibentangkan lapik tidur, cacing sebagai selimut. Ulö-ulö, da'ö dane-dane wemörö. Nah, bisa wemörö ba detik ulö-ulö. Nah, itu di neraka. Da'ö dania dufonia ulö-ulö. Nah, ya da'a masih tola moroi ita ba gaso, enak. Nah, nyaman, fakedat raya. Dania ba da'ö, da'ö dania dufonia. Ulö-ulö. Abalania hadia ba da'ö? Elewaji, cacing sebagai selimut. Ifali-fali dödö dan gelewazi. Itörö digi niho, itörö, abönu, ibalugöi. Nah, ini neraka ini, ba narako. Numalö ba mbanua si tou, tenga misi yaŵa. Hana wa tola numalö si tou, börö me gönu, wah, böi amaelewe. Mabunu ndra'ugö fomatangama. Ini mengancam. Ada manö firman-firman keras-keras. Ada manö penyucian. Me lö möi nisucikan, hiza, misi tou mege no lahuku mangawuli. Lebih baik sogari fangehaogö. Itataba, ibersikö, daripada göna ita dania imane obö. Lebih baik göna i labersikö, laheta ndra si lö baga soköli labersikö. Daripada la'obö. Haleluya. Nah, begitu. Semoga bisa mengerti. Ini, ya, siksaan betul. Nona sadania ulö-ulö. Dane-dane wemörö. Kafalnia elewaji. Au alitu nasa. Bagaimana bisa nyaman? Bisa ini, Allah, diriku nggak ada. Selama-lamanya da'ö dania. Lebih baik ya da'a mungkin tarasoi. Göna ita taroma li okho alitö bakha dödöda. Tapi na no ta'ehaogö, selesai wa okho alitö da'ö. Lö sa'ae dania. Mungkin ya da'a taria, okho miso, wah, panas. Lö apa-apa, tersinggung ita mungkin. Itegu ita keras. Mungkin malu. Lebih baik ya da'a tarasoi okho alitö. Tapi selamat. Haleluya. Daripada ya da'a kan, dadi göna-göna ita hadia ya, dania sekaligus hola-hola galitö, ya itu. Börö-börö dan, oh, tidak mau. Oh, böi amaele, weh. Doakan kami. Sekarang juga, kalau bukan karena Tuhan, na tenga börö Geheha, hamba Tuhan tola ata'u. Wama'ema taroma li. Dan hamba Tuhan böi sok-sok, böi gio si pade, göi, wah, tola ubaya saja ma'ade, böi khöna daroma li. Bukan, jangan juga mangosipade. Nah, sekarang juga ada hamba Tuhan takut. Takut. Ada pernah satu jemaat, nah, pendetanya atau ya khotbah keras-keras, apalagi lama waktunya. Berharap dan ya, mokeha jemaat. Eluahnya ayo, udah saya. Ya. Ada juga pendetanya, ya, awai selesai noa. Ya, apa tahu mai fu mokeha jemaat. Nah, eluahnya kode do, alio hanara khotbah. Nah, ada begitu. Bagaimana bisa menyampaikan firman Tuhan? Sesuai dengan kebutuhan, itu saja. Nah, memang inötönia keras, ya keras. Nah, inötö gila be susu, ya susu göi. Haleluya. Nah, begitu. Amin. Nah, ini manusia daging, niha si tohöna, nah, tidak mau berubah, memungkiri kekuatan ibadah, tidak mau disucikan. Kedua, ayat 8, tafuli ita ba zura 2 Timoteo 3. 2 Timotius 3. 2 Timotius 3 ayat yang ke-8. 2 Timoteo 3 ngawua zi 8. Tadi tidak mau disucikan. Ya omasi ia lasucikö, lahaogö. Kedua, menentang kebenaran. Itu daging. Niha si tohöna andre itentang, ilaŵa. Na mege, lö omasi lasucikan. Ya da'a ilaŵa sa'ae. Melawan betul. Melawan betul. Menentang kebenaran, melawan kebenaran, menolak firman. Nah, 2 Timoteo 3 ayat 8. Hulö si mane famadaö. Lafada-fadaö daroma li, lalawan, labantah. Hulö si mane wamadaö Yane Yabere. Yanes dan, siapa namanya? Yanes dan Yambres. Hulö zi mane wamadaö Yane Yabere andrö khö Moze. Darua da'a zolawa-lawa Moze. Yane Yabere. Yanes dan Yambres. Mereka melawan, lafada-fadaö Moze. Si manö göi wamadaö da'ö no mege si duhu. Lalawa zi duhu. Niha si no fakuyu tödö, si lö aro famati andrö. Ini manusia darah daging, lö möi disucikan, hulö zi mane Yanes, seperti Yanes dan Yambres. Da'a na ahli-ahli sihir da'a talifusö. Ba ginötö möi Moze wanguma'ö khö Wara'o, imane, "He Fara'o, ma efa'ö, ya, efa'ö ndraono Gizera'eli, möi ndra'aga ba danö si mate, möiga mofosumange Lowalangima." Imane dania Fara'o, "Haniha Lowalangi lö u'ila." Maka ifalua dania udandra Moze. Itibo tou zi'onia ba zalo, tobali ulö. Ya tafaigi ba zura Keluaran, 2 Moze. 2 Moze faza 7. Ayati 10, 13. Ini Yanes dan Yambres melawan. Labe khöra gö, "Oh, tolo ndra'aga na." Menentang berita kelepasan. Nah, menghalang-halangi orang untuk selamat. Dalam Keluaran 2 Moze faza si 7, Keluaran 7, 10, 13. 10, 13. Ba möi khö Wara'o ndra Moze, Aroni. Ba lalau niŵa'ö Yehowa. Itibo'ö tou zi'onia Aroni, föna Wara'o, ba föna ngoni-ngoninia tobali ulö sebua. Nah, ini Aroni börö me ibe kuaso khö Lowalangi, na lö atö faduhu dödö Wara'o dania, ha? Mi'oroma'ö khönia dada. Mitibo'ö zi'o, tobali ulö. Moso ga Aroni, itibo'ö zi'onia, föna Wara'o, föna ngoni-ngoni Wara'o, tobali ulö sebua. Ular, tobali ulö. Itibo'ö, ayat si 11, ba ifakaoni'ö zatua-tua, ba si no to'ölö ba gelemu Fara'o. Ya'ia zi darua da'a mege no. Nah, ini Yanes dan Yambres. Yane ba Yabere. Nah, ikaoni göi sege ba elemu, ba lalau göi zi manö si fakelemu andrö elemu ra'a. Nah, lalata göi. Latibo'ö göi tou zi'ora. Itibo'ö tou zi'onia samösa na, ba tobali ulö sebua. Alua göi. Latiru. Alua göi. Ba itölö sa zi'ora si'o ga Aroni. Ba lö tebulö wa'abe'e dödö Wara'o, lö i'o'ö khöra itörö niŵa'ö Yehowa. La'ila lago'ö. Mereka bisa tiru. Si'o tobali ulö. Latiru göi, itola göi. Di akhir zaman juga begitu. Nabi-nabi palsu, samaelungu. Tenga ha khö Yesu so wamadöhö wökhö, ba dukun göi, ba zi ba elemu göi. Na lafotöi khöma ba döla mane, halöŵö, halöŵö, hatabuyu, hatabuyo. Ba hadia lafotöi ba na, halöŵö, hatabuyu, hatabuyo, gelemu, gelemu. Nah, itu menyembuhkan penyakit sembuh. Alua göi mujizat, wah, hebat. Alita göi moroi ba mbanua turun. Tapi ba niha si lö Lowalangi. Ha so tiru-tiru. Ha so tiru-tiru. Buktinya kala sa'atö dania ba Jafuria. Haleluya. Kala. Kala ba Jafuria. Sekalipun tola itiru tapi kala. Sekarang banyak meniru-niru. Hulö rohani sibai. Makanya kita jangan suka tiru sana, tiru sini. Abönö mengikut Tuhan saja. Haleluya. Na tatiru-tiru, tiru da'ö, baka da'ö. Ai, siapa yang da'ö, baka da'ö. Tiru itu, jangan tiru manusia. Ikut sesuai dengan Tuhan saja. Pasti menang. Termasuk tata cara ibadah khöda. Kalau tata cara ibadah kita ikut da'ö, wah, hujan nari-nari pada lebih hebat, wah, lebih rame, kita ikut. Kala dania, ofeta ba zorugo ibadahda salah. Salah. Ba zorugo lö dania sanari-nari ba da'ö. Lö sa'ae sanoka-noka ba da'ö. Salah. Kala ibadahda, yang benar pasti akan tetap benar. Nah, ini. Soal nikah ikut, oh, hana ba gereja da'ö tola oya dongania, tola begini, tola zi no cerai bisa, oh, kenapa bisa? Kalau ikut-ikut itu, ikut pendeta, kala ofeta ba zorugo dania, imane So'aya, salah ngabatöda. Nah, mai, kala. Lö anau gölö. Ibadah lö anau gölö göi. Kalau hanya ikut-ikutan. Na möi tagi ba gereja hanya karena ikut-ikut, ha kebiasaan. Lö anogölö. Lö anogölö dania. Tapi na memang betul-betul si otarai Lowalangi, omasi ga ibadah, apapun hadia zi tobali halangan pasti bisa. Haleluya. Sekalipun iba'a Farao pasti bisa ibadah. Amin. Amin. Pasti bisa. Na si oroi dödö, coba ira Moze ira ga Aroni ibadah. Möi ga ibadah, wah, tebai. Nya aja holi-holi dödö, alua dada, wah, tola latini. Na tenga si oroi dödöra mena talifusö, apalagi me lanönö abu halöŵöra mane. Noa wöi. Bisa möi ita khö Wara'o. Tabe'e gulö, zi'o tobali ulö, tola göi lalata. Bisa. Taŵa'ö ibadah itu abu halöŵö dalam akhir khönia böi möi ita. Tapi karena sungguh-sungguh, si oroi dödönia apapun zohalangi, lö toba'a. Lö toba'a, harus wi, harus tetap, harus möi, möi ga ibadah, möi ga ibadah. Sekalipun abe'e dödö Wara'o ilarang-larang, tebai. Nah, lö apa-apa. Na taperjuangkan ibadah. Na ta'odödögö ibadah. Gofu hadia coba da'ö. Na sungguh-sungguh ita, Lowalangi dania zi berhadapan. Tenga iraono Gizera'eli zi berhadapan khö Wara'o. Na iraono Gizera'eli lahadapi Wara'o, kalah, buktinya lo sawuyu ira. Tapi me Farao berhadapan khö Lowalangi, ngarö-ngarö dödö ndraono Gizera'eli, omasi ga ibadah, So'aya. Omasi ga ibadah, omasi ga ibadah. Lowalangi zobela. Haleluya. Dania oya zoba'a-ba'a dödö, tebai, tebai ba'a wö Farao, tebai ba'a. Mungkin hari-hari da masih tola toba'a. Toba'a ita we'amöi ibadah. Tesese ita we'amöi ibadah. Oh ya. Na tola möi tabakha, dia itu kemurahan, bukan karena kita hebat. Bukan. Karena Tuhan masih beri kemenangan. Nah, ini manusia daging, wah, Yanes dan Yambres melawan ajaran palsu, sama ilmu, mantra-mantra, jimat-jimat, sihir-sihir, ilmu. Itu makanya iŵa'ö Wolo sasao fefu da'ö sa'ae. Sasao, lö eluaha. Lö eluaha. Dulu juga kami pernah juga ada juga belajar. Ya, ada masa lalu. Tapi setelah makan air, lö eluaha. Ada juga. Mungkin kita juga jemaat di sini dulu ya ada. Ada juga sugi ilmu. Tapi kalau selesai. No ya. Masa nggak sah? Ya bisa ya. Selesaikan semua. Ada selesai itu. Buku-buku ilmu, latunu. Bisa lafake dong. Nggak ada lagi, diselesaikan semua. Na fake-fake gelemu nasa dani, imane So'aya. Lah, ada dipakemu. Nah, diselesaikan semua, dibakar. Bakar. Kalau masih ada, no latunu zoya, oh, langsung nasa mai futu. Terutama dana, na so nitanda-tanda ba dödö, lö taya. Mungkin tola latunu buku, tapi lö taya dai-dainia. Ya, sekalipun masih so bila guna saya. Haleluya. Jangan digunakan lagi. Kami juga pernah dulu ada. Namanya kan manusia darah daging dan si bertobat nasa, ya, kaki bilang dulu ada juga. Ya. Ya, sekalipun mungkin mai-mai pun. Nah, sebenarnya mungkin no oya pengalaman kan, oya. Dulu so jambö khöma, so miso danga, si maeda. Ali apa khöma fateju, wi. Miso danga, tetu, oh, si maeda, si maeda. Pernah begini tuh SMP, ya ini ditipu-tipu oleh setan. Lagi tuh SMP, wah, karena, wah, coba deh nyesal, coba no. Teju, pas ba högö göna. Oh, fabesu, ih, abila bu. Tenga pade-pade. Ya, memang so göi göna, tapi ujung-ujungnya tetap satu göi taraso. Nah, hanya ditipu sekarang. Aduh. Pernah so zanguma'ö sampai lafasi-fasi oso nami ba hele. Oh, talu-talu saya pasi-pasi. Lebih baik öfa'anö ba daroma li Lowalangi, mangawuli Yesu dania no tefa'anö sa'ae. Haleluya. Haleluya. Nah, begitu. Ada dulu pernah jemaat kami layani begitu. Fa'anö begini. Tapi ceritaku, dia sudah meninggal sekarang ini. Leluaha. Leluaha. Ya bisa besar. Itörö daroma li, faya wamanga ba haboto. Faya wamanga haboto. Ya da'a, me no atua, ifatunö me lödö, me no atua sa'ae. He, ifuli mania sa tou mane tödögu. Ha, na tenga me awuyu-wuyu ndra'o me lödö ikomi ndra'o Yesu yade. Uhalö-halö Zo'aya. Me no atua de sa ikhamö-khamö tödögu ba tebai. Sia-sia. Nah, inilah sihir-sihir, jimat-jimat, mantra-mantra. Mungkin lö hadia khöda. Tapi tafao-fao ita, tafake-fake, mofökhö, möi ba dukun, möi di mana-mana. Kepada Tuhan, fuli khö Zo'aya. Nah, itu. Kalau menentang kebenaran, nah, inilah Yanes Yambres. Dan ini alui sahöli-höli dödö. Nah, sahöli-höli dödö, melawan kebenaran. Sampai nanti suatu waktu, di akhir zaman, ba zura Wamahele dö, ba zura Tesalonika göi, coba kita lihat dalam Tesalonika dulu. 2 Tesalonika 1. 2 Tesalonika 2. Banyak menentang. Hati-hati, ini waspada. Suatu waktu dania di akhir zaman, modadao ia föna ba da'a. Berdiri. Modadao ia föna ba da'a. Ba wamaelungu. Nah, ba wamaelungu. Tesalonika. 2 Tesalonika 2. 2 Tesalonika 2. Kita baca ayat yang ke, 2 Tesalonika 2. Kita baca ayat 1 sampai 4. Ba ma'andrö khömi ya'ami ira talifusö ba wa'aso Zo'aya ita Yesu Keriso andrö, ba wangowulo ya'ita khö-Nia, ana tohare iada. Fa böi alio mangiwa dödömi, ba fa böi alio tokea, he ba Geheha, he ba daroma li, he ba zura, hulö na ya'aga zama'ohe'ö, hulö na no irugi luo Zo'aya andrö. Dania oya zi toha-toha faita. Ih, hana si mane apa? Hulö, hana daroma li da, hana begini, hana begitu. Nah, oya dania zi toha-toha, zi toha-toha. Aneh-aneh. Sampai ba zura Mateo dulu, fani semua. Oh, no ma'ila Mesias ba da'a. Na lö aro ita ba dane-dane talifusö. Ya, möi ita nibimbang-bimbang. No ma'ila Mesias ba da'a. So ia ba hili, so ia ba bate'e, so ia ba da'a. Wah, möi ita nifaelungu. Möi ita nifaelungu. Nah, makanya, no uhenegö ifangelama ba da'a. Böi ifaelungu ami niha, gofu hewisa. Lö'ö sa tola lö itörö ua wa'aheta andrö, ba lö tola lö oroma ua niha golalöŵa andrö ono wa'atekiko andrö. Ah, ba da'a dania oroma ono niha golalöŵa, ono wa'atekiko, ini orang pendurhaka. To'eli dania antikeriso. Ah, ada orang-orang durhaka. Oroma dania. Si fa'udu andrö sangebua'ö ya'ia moroi ba zotöi Lowalangi, ba moroi ba zotöi ni'amoni'ö fefu. Tobali dumadao ia ba gosali Lowalangi andrö, ba ibali'ö Lowalangi ia. Ini nanti tenga ha baero masuk bakha ba gereja da'a. Masuk dalam gereja. Kita jemaat na lö hati-hati ita. Termasuk kita juga dikoreksi di sini. Dikoreksi di sini. Na lö hati-hati, kebobolan. Nah, kami juga, ya, ada pernah satu kali. Ya, kebobolan, pernah kami pelayanan satu tempat. So hamba Tuhan möi ia. Möi ia ba gereja. Ya. Jadi lafatunö lasofu khögu jemaat. Hewisa dania da'a, hana. So genoni Lowalangi si möi, omasi ia mamaduhu'ö. So zi tumbu ba dödönia. Ya, na mamaduhu'ö lö apa-apa. Itu ibadah hari Minggu. Mamaduhu'ö. Ya. Biasa tempat duduk saya, na udah dogu hulö ba cemenda ba zinga. Ya, ba ginötö so mulai puji-pujian namanya ba ikoni soloi puji-pujian. Da tafondrondrongo wamaduhu'ö moroi khö genoni Lowalangi. Nah, Ibe'e, möi ba mimbar. Wah. Lama-lama awena sadar ndra'odo. Tenga samaduhu'ö. Sangai khotbah, sangai firman. Ya, padahal samaduhu'ö mege. Oh, masih untung nifa'emania taroma li Lowalangi. Lö na no aneh-aneh me na no ada. So cuma ima taroma li Lowalangi. Saya langsung, wah, sudah tidak benar. Ya sudah, saya juga, saya dulu itu saya tidak larang sudah. Ya, karena memang saya lihat nifa'ema göi memang masih benar, masih sesuai firman. Sekalipun memang lö benar. Na secara kasar emena ikacau rumah tangga niha. So kepala keluarga bakha ba nomo, ba isendragö manö ia. Nah, so gembala bakha ba jemaat, tiba-tiba tohare ia langsung khotbah. Nggak ada ini itu. Ya, mengacau. Ya sudahlah, firman sudah. Kebobolan satu kali. Akhirnya selesai ibadah saya tegur jemaat, wah, payah si mane dah. Nah, payah si mane dah. Nah, gitu. Kebobolan juga. Dan ya suatu waktu di akhir zaman, ya begitu tohare, möi ira föna ba mimbar. Möi ira la'agö mimbar göi. Sampai, nah, ini mendurhaka, lawes mane Lowalangi. Tenga ha la'agö mimbar dania, ba zura Wamaelö di dalam Wahyu itu, menghina. Lalawa Moze, lalawa pengajaran, kemah tabernakel menghujat. Menghujat banua ösi zorugo lahina, la'o'aya, wah, apa firman, hana sorugo-sorugo manö. Apa tabernakel? Hadia wamaele'ö danö se wamaele'ö. Dihina, diejek. Sampai di rumah Tuhan. Sekarang sudah mulai ada, tapi masih lö. Tapi sudah mulai ada. Apa kata haleluya? Lö perlu. Ada. Nah, mungkin masih halus, nah, saya ada. Apa tiga macam ibadah? Abönö sakali manö sudah. Tola lö möi ba gereja, yang penting mangandrö ita ba nomo. Ini sudah mulai ada sekarang ini di akhir zaman. Ha ya'i, na tabaso cerita mito da'a ba zura Tesalonika da'a. So zanaha ya'ia. Wa lö oroma nasa wa'abölönia. Tapi berarti bohong. Haleluya. Nah, so zanaha ya'ia nasa ma'ifu tö. Kita kalau tidak hati-hati, möi ita bisa. Ilungu ita göi. Ini manusia darah daging. Masih daging. Manusia darah daging. Tidak berubah. Ya, menolak firman. Nah, menolak firman tidak mau disucikan. Lö fatema khönia daroma li Lowalangi. Jadi bagaimana? Kita harus mau menerima salib. Nah, halö duria röfa andrö. Ba zura 1 Korinto, 1 Korintus, duria röfa andrö faya ba niha si tetibo. Faya. Tapi ba niha-niha nikaoni fa'abölö. Fa'abölö Lowalangi. Ba niha si tetibo, turia röfa faya, laman, termasuk ibadah kita. Hadia manö ibadah. Bisa aja orang mengejek lawan kita kan. Hadia manö ibadah. Lö eluaha khöra ibadah. Bisa aja. Lö gowe tölu kali ibadah seminggu. Aku sakali. Diejek untuk apa? Hana oya sibai. Hana oya sibai, hana guna oya sibai ba. Hana harus mangandrö-ngandrö manö. Hana korban-korban manö. Korban perasaan, korban inötö. Kenapa harus begitu? Korban-korban saja. Nah, ini lö eluaha. Tapi ba niha-niha si no lakaoni, i'ila irasakan bahwa di dalam ibadah irasakan so wa'abölö. Haleluya. Haleluya. Nah, itu ada kebutuhan. Ba niha si lö, ai, ndak penting. Tapi ba niha nikaoni, oh, salib turia röfa da'ö, kekuatan. Nah, kekuatan. Nah, makanya hari-hari ini ya harus rela, rela untuk menerima salib. Nah, rela untuk disalibkan. Rela untuk laföröfa. Amin. Amin. Nah, bisa rela disalib, rela la'osö. Haleluya. Nah, rela labözi. Tola? Nah, rela ita lalele, la'o'aya. Nah, itu salib. Rela si mane Yohane, Fetero, laröi halöŵöra ba wolo'ö Yesu. Laröi girira, laröi dundrahara, laröi wangaluira. Ba wolo'ö Yesu. Nah, bisa rela? Mato-matonga. Mato-matonga. Harus rela, itu salib. Salib. Coba na niha si lö fa'aboto ba dödö, wah, hana öröi dundraha, öröi wangalui. Untuk apa? Untuk apa? Ayo belajar, harus rela la'o'aya So'aya, udu'i röfa andre. Masih so wa'abölö, masih tola udu'i nasa. Ya sudah, ini pikul salib. Harus rela disalibkan, dibaharui. Rela. Kadang-kadang na abe'e bakha dödö andre, ai, fatandro ma'ifu. Na abe'e bakha dödö andre fatandro, lö omasi sa röfa, hadia röfa. Termasuk firman tadi. Apa firman-firman? Ada tabernakel-tabernakel. Apa penyucian-penyucian? Apa penyucian-penyucian? Nah, ini diperbaiki kembali. Na abe'e bakha dödö andre. Ayo melembut. Lembut, akha lembut, obuyu. Fataria nasa mato-matonga ibadah. Ayo, full, lembut. Masih setengah-setengah, ayo ditingkatkan semua. Berdoa setengah-setengah. Ayo ditingkatkan. Lembut. Lembut. Nah, lembut. Mengaku dalam Yunus, Yona faza si 3 ayat si. Lembut, jangan keras. Nah, keras andrö si mane Herode mikir, wah, apa? Keras firman, keras ke Herode, habis. Nah, abe'e daroma li, abe'e gi zamondrongo, ah, sudah lö jadi sai. Nah, mengingatkan di dalam Yunus pasal 3. Harus lembut, harus lembut. Na tola lembut, obuyu dödö andre, kadang-kadang keras. Kadang-kadang abe'e. Kadang-kadang fatandro. Saya tidak mau. Nah, si mane Farao abe'e dödö. Keras. Wah, kufada lö ilahnya, Lowalangi, lö ilahnya. Keras. Ah. Tidak mau mengenal firman. Ada firman. Ah. Firman. Mungkin salio si mane da'ö. Ifondrongo-ndrongo manö. Tapi lagi igo'u. Sama aja juga keras. Haya'i kerasnia da'ö halus. Nah, na keras kasar andre langsung ilawa. Wow, lö omasi daroma li da'ö begini. Langsung wow. So gida keras tapi halus ia da'ö. Fondrongo-ndrongo manö apa? Nah, itandro saki ba khönia. Ligo, daroma ligo. Keras da'ö, tapi halus mainnya göi. Tapi sama-sama keras. Ah, lebih baik lembut. Obuyu. Hati lembut, jangan keras. Haleluya. Ada perubahan. Berubah dari manusia darah daging menjadi manusia rohani. Tobali manusia rohani. Nah, manusia yang dibaharui. Nah, dibaharui. Nah, ini dalam Yunus, Yona faza si 3. Kita baca ayat 4, 6, 10. Fao 4, 6 dan 10. Mane. Ibaratö Yona, itörö newali banua, ma'ökhö fofanö mangombakha ya imane, "Hatö 40 wongi ba adudu Niniwe. 40 wongi ba adudu Niniwe." Ba faduhu dödö banua Niniwe khö Lowalangi, laŵa'ö wamoni, ba la'obaru-baru ba wa'abu dödö, he satua, he iraono. Ini ada keras. 40 wongi tö, habis. Ini keras. Nah, mereka sadar, "Nah, salah." Nah, mereka sujud, minta ampun. Bukannya malah melawan. Bukannya malah berontak. Apa firman-firman berontak. Nah, membenci firman. Nah, ini. Nah, semoga bisa mengerti ayat 10. Ba me i'ila wolaura Lowalangi, bahkan termasuk pada gurifö pun nai fuasa talifusö. Tenga haniha zi fuasa. Urifö pun puasa. Bayangkan wa'ata'ura sa'ae. 40 wongi tola hukum. Habis. Ya ada ai. Ama tolo. Hauga 10.000 da'a. Bertobat wamalalini ira. Ha sakali khotbah Yona. Ya da'ai ba ginötö safuri andre. No tukali woi lawa daroma li andrö. Ah. Ma'ifu na so zi berubah woi. Sekali berubah mangawuli ju. Berubah mangawuli ju. Ah. Ini masih keras. Ndak ada betul-betul. Aduh, Tuhan. Termasuk hamba Tuhan juga bisa jadi. Jangan-jangan hamba Tuhan samösa, enoni samösa göi. Iŵa'ö-ŵa'ö ba ya'ia samösa göi lö berubah. Wah. Semoga kita bisa ditolong oleh Tuhan. Ini sekali khotbah. 40 hari itu habis. Na so zi tersinggung manö. Hadia manö kuda bale 40 hari itu lahuku. Hana manö ba tola ku, ah. Ya udah. Bisa aja. Tapi mereka sungguh-sungguh, wah, berubah. Ah, berubah. Akhirnya ayat 10. Nah, me la'ila wolau Lowalangi, wa laböhö, me i'ila Lowalangi, laböhöli mbua-bua si lö sökhi andrö, ba aröu-röu ba dödö Lowalangi, wamakiko andrö niŵa'önia, wameta'u ya'ira, ba lö ifalua. Lö aozi hukum. Haleluya. Lö aozi hukum. Luar biasa wanguhuku dania ba ginötö safuri ae. Luar biasa dihukum. Macam-macam. Macam-macam wanguhuku. Lebih baik dari sekarang. Apalagi dania ba neraka, ba narako, dihukum betul-betul sero. Ulö-ulö mekeno, kili waci mekeno, aduh. Lö dania sa'ae. Nah, uwökhö dödögu da'ö khöu ba dui danö. Si sambua böi-böi manö, ba nuwu duru, lö söndra sa'ae. Lö sa'ae fa'ohahau dödö. Si ma'ifu manö fa'ohahau dödö, si ma'ifu. Ya, ba nuwu lela godre itu tugö ma'ifu. Lö sa'ae. Lö sa'ae. Nah, lebih baik sekarang tahuku wa'auri andre. Tahuku bua-bua nösi andre. Tahuku gera-era dödö andre. Ubato sa'ae So'aya. Si mane niha Niniwe. Ubato sa'ae, lö ufalua. Uröi sa'ae So'aya. Selamat kita ini. Amin. Amin. Nah, ba danga ada so pilihan ya, nah. Tergantung kita. Ya, tergantung kita. Ayat terakhir di dalam Wahyu, famaile dula rua. Nah, tergantung kita. Kita yang pilih. Kita yang pilih. Mau dihukum atau mau diampuni. Mau dihukum atau diampuni. Ya, berubah, berubah. Terima firman, berubah. Lalu ingat ke firman, ya beda. Ya, untuk kita tertolong. Famaile Wahyu 22 ayat yang ke-11. Mungkin banyak kelemahan-kelemahan hari-hari dah. Ayo dikoreksi, perbaiki. Famaile Wahyu 22 ayat ke-11. Solau si lö atulö, ya mutohugö wolau. Si ra'i-ra'iö, ya mutohugö wa'ara'iö. Satulö, ya mutohugö wolau satulö. Ba ni'amoni'ö, ya mutohugö we'amoni'ö ya'ia. Jadi terserah. Terserah, kita punya pilihan. Sekarang sudah Tuhan bilang, bubua göna föda i, omasi göna föda fangihaogö, selamat. Omasi nitegu, omasi nikoreksi, niperbaiki, berubah, berubah. Ah, maka akan ada pertolongan Tuhan. Suratullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi na lö berubah, nah, dihukum. Tetap ra'iö, tetap lö sökhi, ya dihukum. Ayat 12, "Hiza, alio so ndra'o, ba fao khögu luo andrö khögu. Ba wanulöni ba zamösana dali bua-buania." Ba wanulöni ba zamösana dali bua-buania. Nah, ini ibe'e khöda zamba zamösana. Ya, ada ia Atö zi no tataru-taru akan kita tuai. Na atö si mane Herodes mege no, tidak berubah, lö tebohouni suara Lowalangi da, lö berubah, maka siap-siap bersama-sama dengan ulö-ulö. Siap-siap bersama-sama dengan elewaji. Siap-siap dengan famakao. Siksaan. Tapi na ha megaragö berubah, nah, tenang saja sebilunia. Siap-siap bersama-sama dengan Tuhan. Fangafuli ia kedua kali, fawalawu. Haleluya. Lö fe'e, lö tawa hörö, lö fa'afökhö. Ba gulidanö andre so nasa dawa hörö. So nasa wa'afökhö. So nasa gabula dödö. Kita datang bersujud, kita berdoa, mangandrö ita. Ohe tanö föna, he So'aya. Böi sa'ae törö ndra'odo So'aya. Ba gulidanö göi nasa da nifangarö-ngarö. Ba gafuriata göi da niulö-ulö. Inai, lihowi ia sa'ae. Fatua auri göi fangarö-ngarö. Mangarö-ngarö ba ndraono, mangarö-ngarö ba zoguna, mangarö-ngarö ba wökhö, mangarö-ngarö ba gabula dödö. Mate göi nasa dania, mangarö-ngarö ba galitö, ba narako, ulö-ulö, kuö-kuö. Ya. Masih ta'andrö saohagölö na tamane ba gulidanö andre masih sana'ia nasa, sana'ia. Laua, no bisa tökhönia ba gulidanö andre sana'ia. Lada, ba gulidanö göi mangarö-ngarö. Ba zafura göi nifangarö-ngarö. Na, bisa manö? Bisa ndra'ugö, bisa ndra'ugö. Ha. Lebih baik, na mungkin ya da'a oya wangarö-ngarö talifusö. Laua. Laua. Mamai ta khö Yesu, oya röfa. Laua. Tataha. Di balik salib. Ba zi tambai röfa. Mate, tefu röfa. Mungkin laua itu, mate kan? Da'ö manö wowolui-lui röfa. Mate lö? Na ono Lowalangi ndra'ugö, ae tau ba röfa. Mate kan? Mate. Mate. Zaman wolo-wolo khö Zo'aya, fangandrö-ngandrö ibadah-ibadah, pelayanan-pelayanan. Benar-benar. Ada mana benar-benar, bedawi. Na benar-benar manö ita. Ya, pernah so zanguma'ö, na lö falimo wö zogale, lö hare. Atulö ada masalah. Atulö ada masalah. Na lö falimo zogale, osaka hare, ba walimosa. Ba na möi ba narako. Semakin oya hare, semakin oya walimosa. Mungkin ba gulidanö osaka hare, maaf, kena ugas be hare, Bang. 5.000. So fakale-kale. 10.000. Öbayar dengan fangarö-ngarö selama-lamania. Öbayar dengan famakao selama-lamania. Ah, salah. Mogale tidak harus walimo. Na memang mane, abi ade haregu, memang. Tenia mana sogale kan pasti halö hare. Ya, lö mungkin mogale ya liha lö hare, tenga sogale da'ö. Ha. Sogale. Ha. Harus ihalö harenia. Na memang 10.000 modal, 10.000 modal. Waralu halö khögu hare. Edo wa wonoro, edo wa wojago-jago, halö khögu 2.000. Halö barang, oke lö, ya sudah. Mila wa'o, ida. Mungkin fele 2.000 lama, Bang. Ida. Ha, beli 500 khögu, maka pada oli. Itu pun na'i, no sa'ae marasa worayu-rayu ena lahalö. Beli. Ya, nggak usah. Nggak usah. Nah, memang salib harus laforöfa. Nah, datang pada Tuhan Yesus, ayat röfa manö ya defif. Röfa, lö apa-apa. Nanti akan Tuhan balas. Ibe'e luo zamösana ya'e. Ba gulidanö si mane Lazaro? Laua, ba gulidanö mege, öperhatikö daroma li. Ö'aga khö laroti, ö'ahama-hama roti. Nah, ö'ozaragö daroma li, so ba dödöu göi manga taroma li rindo. So wangarö-ngarö ba gulidanö, so wökhöu ba gulidanö, so gabula dödöu ba gulidanö, hatö asu nawöu. Lö lafaigi ndra'ugö niha si kayo. Lö lafaigi ndra'ugö awöu talifusöu. So göi dania wa'ohahau dödö, ibe'e foganti. Haleluya. Ayo, kita berdoa saat ini, datang di hadapan Tuhan. Ya, kita datang di hadapan Tuhan. Na oya röfa, So'aya be wa'abölö. Be wa'abölö ena'ö tola taha röfa. Ya, ena'ö tola tefu röfa sampai mati. Tuhan memberkati kita semuanya. Bukunya nian, 134. U'o'ö ndra'ugö Yesu. Buku Nyanyian 134. Kita datang berlutut di hadapan Tuhan. U'o'ö ndra'ugö Yesu. So wa'ohahau dödö. So wa'ohahau dödö. Lö lala ba danö bö'ö. Lö lala ba danö bö'ö, baero Yesu So'aya. U'o'ö ndra'ugö Yesu. U'o'ö ndra'ugö. Kita berlutut, yang bisa berlutut, berlutut. Sondrorogö nosogu. Ufaogödo khöu, he Yesu. Ufaogödo khöu, he Yesu. Da'ö wehulu dödö. Da'ö wehulu dödö. U'o'ö, ena'ö afökhö. U'o'ö, ena'ö afökhö. He göna do famakao. He göna do famakao. So sambua dania ginötö. So sambua dania ginötö. Ibe khögu dakula. Ibe khögu dakula. U'o'ö ndra'ugö Yesu. U'o'ö ndra'ugö Yesu. Sondrorogö, sondrorogö nosogu. Ufaogödo khöu, he Yesu. Ufaogödo khöu, he Yesu. Da'ö wehulu dödö. Da'ö wehulu dödö. Heta khögu ba yawasa. Heta khögu ba yawasa. Wanunogu ya'odo. Wanunogu ya'odo. Ba omuso sa dödögu. Ba omuso sa dödögu. Irugi zi lö aetu, irugi zi lö aetu. Kor u'o'ö ndra'ugö Yesu. U'o'ö ndra'ugö Yesu. Sondrorogö nosogu. Ufaogödo, ufaogödo khöu, he Yesu. Da'ö wehulu dödö. U'o'ö ndra'ugö Yesu, kor. U'o'ö ndra'ugö Yesu. Sondrorogö nosogu. Ufaogödo khöu, he Yesu. Ufaogödo khöu, he Yesu. Da'ö wehulu dödö. Kor dengan u, dengan u. Keputusan, u'o'ö So'aya. Oya röfa. Lö uröi So'aya. Memang oya wamakao So'aya. Oya wa'erege dödö. Ba lö uröi So'aya. Lö uröi So'aya. Sekali lagi dengan u. Haleluya. Dengan u. Keputusan. Haleluya. Lö u'o'ö So'aya. Oya zodo nifuri. Me wa'abölö So'aya. Me wa'abölö, me wa'anau gölö. Haleluya. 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 Haleluya, Yesus. Yesus, buka hati, buka suara. Haleluya. Haleluya. Lö omasi gamaröi So'aya. Haleluya. Gofu wa'abe'e So'aya. Gofu wa'afökhö röfa So'aya. Oya wamakao So'aya. Oh, lö maröi So'aya, no matandra wa'omasimö So'aya. Haleluya. Lö omasi gamaröi So'aya. Haleluya. Obuyu'ö dödöma andre So'aya. Na fataria abe'e So'aya. Haleluya. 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 Haleluya, Yesus, Yesus, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, Yesus, Yesus. Haleluya, hanya menyembah Yesus. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, hanya menyembah Yesus. Haleluya. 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 Haleluya, Yesus. Haleluya. Lö akan faröi So'aya. Lö akan faröi So'aya. Haleluya. Haleluya, ma'akui So'aya, memang oya röfa So'aya, oya wa'abu dödö, oya wangarö-ngarö So'aya, bahkan ikha ndra'aga fatebai So'aya. Haleluya, lö akan maröi So'aya. Haleluya, lö akan maröi So'aya. Haleluya. Haleluya, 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 Yesus, Yesus, haleluya, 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 kembali ke Yesus, Yesus, haleluya. Haleluya, Yesus, aku si tödö So'aya, aku si tödö Yesus, Yesus, haleluya, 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 haleluya. Oh, Yesus, Yesus, haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Yesus. Yesus, haleluya, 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 Yesus, hanya menyembah, hanya menyembah. Haleluya. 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 Oh, Yesus. Haleluya. Haleluya. Ya menyembah Yesus. Haleluya. Engkau kemenangan semuanya, Tuhan. Luar biasa kasih Yesus. Haleluya. Haleluya, haleluya, Yesus. Haleluya. Haleluya. Engkau tidak bisa berbuat apa-apa, Tuhan. Haleluya, hanya menyembah, hanya menyembah Yesus. Haleluya. Haleluya. Oh, Yesus. Yesus, Yesus. Haleluya. Hanya menyembah. Oh, Yesus. Haleluya. Haleluya. Haleluya, Yesus. Haleluya. Haleluya, Yesus. Haleluya. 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 Hanya menyembah Yesus. Haleluya, Yesus. Yesus. Haleluya. Haleluya, Yesus, hanya menyembah, hanya menyembah, Yesus. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Yesus, Engkau membalas semua. Haleluya. Haleluya. Kuatkan kami semuanya, Tuhan. Apa pun itu hari-hari ini, kuatkan jemaat-Mu, Tuhan. Amin, Tuhan. Amin, Tuhan, jemaat-Mu, Tuhan. Haleluya. Haleluya. Su'aya. Oh, belas kasih. Oh, belas kasih Tuhan. Haleluya. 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 Semuanya menyembah. Semuanya hanya menyembah Yesus. Haleluya. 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 Tuhan, beri kelegaan Su'aya. Beri kelegaan kedamaian Su'aya, Tuhan. Hanya menyembah. Haleluya. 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 Sama Yesus, kuatkan semuanya, Tuhan. Tidak ada yang keadilan So'aya, bisa berpegang pada salib-Mu, Tuhan. Haleluya. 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 Jama So'aya Yesus, jama Tuhan, haleluya. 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 Kita bangkit berdiri. Sekali lagi, baröfa, baröfa. Kita baca nada dua. Baröfa, So'aya. Haleluya, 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 haleluya. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, turunkan tangan, kata betul tangan. Terima kasih, Tuhan. Haleluya. Kami percaya di dalam salib-Mu. Bakha ba röfa andrö ba da'ö so wa'abölö So'aya. Na mungkin secara fa'aniha fa'akala So'aya, fa'amate, fa'atekiko, fa'abu dödö. Tapi ba ginötö mafuli ndra'aga ba khöu, ba ginötö falukha ndra'aga röfa andre, möi ndra'aga ba khöu So'aya. Maka ba da'ö so wemöna So'aya, sekalipun mungkin so wa'atebai, tapi tola so wemöna So'aya. Haleluya. Haleluya. Semuanya ditolong, diubahkan oleh Tuhan. Engkau tolong sidang jemaat-Mu, baik keluarga Bapak Mama Mary, Engkau tolong jaga lindungi, Engkau gembalakan anak-anaknya di mana pun berada, Engkau tolong juga berbelas kasih bagi mereka. Ibu Ina Nusa sekeluarga, Engkau tolong gembalakan juga. Mohon uluran tangan Tuhan, campur tangan Tuhan, Engkau tolong senantiasa. Baik saudari Moni juga, Engkau tolong Tuhan, berkati juga, tolong dalam setiap usaha pekerjaan, Engkau yang menyertai Tuhan. Haleluya. Demikian juga Tuhan, Ibu Ina Putri, keluarganya juga Engkau tolong semuanya, gembalakan semuanya. Haleluya, ada pertolongan Tuhan, ada kuasa Tuhan, Tuhan. Haleluya, baik Ibu Ina Seri sekeluarga, anak-anaknya juga berkati semua. Engkau tolong jaga, lindungi dalam usaha pekerjaan mereka. Engkau sertai senantiasa Bapak Mama Murni juga sekeluarga. Haleluya, suami istri, anak-anak berkati, Engkau tolong juga semakin sungguh-sungguh mengasihi Tuhan dan Tuhan menuntun hidup mereka semua. Baik juga keluarga Bapak Ama Jeffrey, Bu Ina Jeffrey juga sekeluarga Engkau tolong, iraono ira So'aya Engkau berkati menjadi anak-anak yang berhasil, menjadi anak-anak yang takut akan Tuhan. Baik juga Engkau berkati juga keluarga Ama Ina Julfan, ampuni Tuhan, sudah, haleluya, sekian lama tidak tergembala, sudah tidak beribadah, ampuni Tuhan, Engkau kembalikan dalam penggembalaan, Tuhan berkemurahan senantiasa, haleluya. Baik juga keluarga Ama Ina Rama juga Engkau tolong juga. Haleluya. Engkau tolong anak juga, lae juga Engkau tolong berkati Tuhan, jaga lindungi peliharakan semuanya. Baik keluarga Ama Ina Gamara juga Engkau tolong juga. Haleluya. Gustari Engkau tolong juga Tuhan. Haleluya. Ampuni semua kekurangan Tuhan. Kalau hari-hari ini tidak beribadah, ampuni. Haleluya. Mohon belas kasih-Mu. Biarlah tangan belas kasih Tuhan selalu ada bagi kami semua. Semuanya di So'aya. Kami berdoa untuk keluarga Ama Ina Ferdin, Engkau tolong juga gembalakan semuanya, bawa dalam penggembalaan Tuhan, semakin mengasihi Engkau. Ibu Ina Gayusu juga semakin tekun, semakin sungguh-sungguh, bertambahkan kekuatan kesehatan. Ibu Ina Nuru, Tuhan tolong juga ulurkan tangan-Mu, ada belas kasih-Mu, ada uluran tangan Tuhan juga. Baik juga Tuhan, haleluya, haleluya. Ibu Ina Vivi juga Engkau tolong berkati juga. Jaga lindungi iraononia juga Engkau tolong, haleluya, Engkau barui senantiasa. Ada pertolongan Tuhan dalam hidup mereka. Hamba-Mu juga sekeluarga, orang tua di Gida Engkau gembalakan juga, satukan dalam pengajaran yang benar Tuhan. Baik keluarga Ina Obo, Engkau tolong jaga lindungi juga, peliharakan semua anak-anaknya juga di mana pun berada. Tolong Tuhan tetap mengasihi Tuhan. Baik juga keluarga daripada Bapak Ama David, Engkau tolong juga anak-anaknya, iraononia göi So'aya. Berkati juga, Engkau tolong tetap mengasihi Tuhan. Haleluya, berserah kepada Tuhan. Ada pertolongan Tuhan, ada uluran tangan Tuhan senantiasa. Semuanya di So'aya kami berdoa, biarlah Tuhan yang campur tangan senantiasa juga. Haleluya, dalam keluarga Ama Ina Revo juga, Engkau gembalakan Tuhan, belas kasih-Mu, kembalikan dalam penggembalaan, baik keluarga Ama Ina Arka juga yang sudah lama tidak ibadah, ampuni mereka Tuhan, Engkau kembalikan dalam penggembalaan, bisa mengasihi Tuhan dan bisa sungguh-sungguh kepada-Mu Tuhan. Semuanya lagi So'aya kami berdoa. Haleluya, haleluya. Untuk juga jiwa-jiwa yang sudah undur si no tebai, kembalikan dalam penggembalaan semuanya, tambahkan jiwa-jiwa baru di tempat ini Tuhan. Pakai semua sidang jemaat-Mu untuk bisa mengasihi Tuhan senantiasa. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Demikian juga kami berdoa. Haleluya. Usaha-usaha sidang jemaat-Mu Engkau berkati, adalah halöŵöra yang bertani, yang bertukang, yang berusaha berjualan Tuhan. Lö'ö fahowu'ö So'aya lala halöŵöra, daya wangorifi So'aya, fahowu'ö So'aya, mohalöŵö ba danö, mohalöŵö ba laza, berkati semuanya, bokai lala rezeki howuhowu sidang jemaat-Mu semua, bisa kembali untuk kemuliaan nama Tuhan. Yang sakit Tuhan tolong, Ibu Ina Mere be wa'abölö jama sembuhkan, Ibu Ina Gayusu Engkau tolong juga, mohon belas kasih Tuhan. Baik juga, haleluya, di keluarga daripada Haleluya. Baik juga Ibu Ina Nur juga Engkau tolong juga. Haleluya. Ibu Ina Putri, Engkau tolong juga, sembuhkan penyakit saudari Moni juga. Yang lain-lain juga yang tidak disebut nama, ampuni semua kekurangan. Ulogi dödö ba ngawalö hadia ia ba mböta So'aya. Segala sakit penyakit kami usir dalam nama Yesus pergi. Darah Yesus berkuasa. Sembuhkan Tuhan. Mohon pertolongan-Mu, bilor-bilor-Mu berkuasa Tuhan, tolong campur tangan dan Tuhan mengerjakan senantiasa. Terima kasih Tuhan. Segala pengorbanan sidang jemaat, Engkau balaskan berlipat kali ganda. Baik rencana pembaharuan ba gereja ba nahia andre, ada sehingga ba nahia So'aya, baik untuk pembenahan pintu, baik untuk pengecatan dan seterusnya. Biarlah Tuhan buka jalan, Tuhan limpahkan berkat, mujizat-Mu terjadi. Kami hanya mengandalkan Tuhan, berdoa kepada Tuhan dan Tuhan tolong kami semua. Terima kasih. Terima kasih. Haleluya. Dalam nama Tuhan Yesus, kami sudah berdoa mengucap syukur. Haleluya. Amin. Silakan duduk, ya, mari talifusö. Kita akan mengumpulkan persembahan kepada Tuhan yang mengatakan, "Aine talifusö möi ba zorugo." Aine talifusö möi ba zorugo, möi ba zorugo, möi ba zorugo. Aine talifusö möi ba zorugo, sökhi ba da'ö. Aine talifusö, aine talifusö möi ba zorugo, möi ba zorugo, möi ba zorugo, möi ba zorugo. Aine talifusö möi ba zorugo, sökhi ba da'ö. Aine talifusö, aine talifusö möi ba zorugo, möi ba zorugo, möi ba zorugo. Aine talifusö möi ba zorugo, sökhi ba da'ö. Sekali lagi, aine talifusö, aine talifusö möi ba zorugo, möi ba zorugo, möi ba zorugo. Aine talifusö möi ba zorugo, sökhi ba da'ö. Maksudnya Yesus, haleluya. Pengumuman ibadah seperti biasa hari Kamis, 1 Oktober, jam 4 sore. Pelayan pujian Bapak Ama Meri, musik Saudari Ida, pelayan kolekte Ibu Ina Seri dan Saudari Moni, kemudian singer Saudari Musa. Baik, itu pelayanan kita. Tuhan memberkati kita semuanya. Kita selesaikan ibadah, da tafuli talamusi tu mafefu, kita berdoa. Terima kasih Tuhan, Engkau tolong kami semua yang sudah ambil bagian dalam pelayanan hari ini, berkati. Baik juga seluruh sidang jemaat-Mu Engkau berkati Tuhan. Hamba-Mu juga Engkau berkati kami semua. Hari-hari yang akan datang semakin Engkau bukakan firman-Mu, nyatakan di tengah-tengah kami semuanya. Terima kasih Tuhan. Mabali-bali ndra'aga ba zi lö arö tö, ya'ugö So'aya nawöma, ngawuli ndra'aga dengan selamat, falukha ndra'aga ba keluarga si fao-fao ba dödönia. Terima kasih Tuhan. Terima kasih, segala puji, hormat, syukur, kemuliaan bagi nama Tuhan. Haleluya. Sidang jemaat yang sebagai Zo'aya, da tatema huwu serta Lowalangi. Biarlah berkat dan damai sejahtera dalam persekutuan dengan Allah Bapa, Allah Sang Putra, dan Allah Roh Kudus menyertai kita. I'otarai ba zi tanö owi andre, irugi zi lö aetu Maranatha, mangawuli Ia si medua kali. Dalam nama Tuhan Yesus, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Selamat sore, Tuhan memberkati kita semuanya.